Citi ni pai hinia ni West Karbi anglong hamren arong supi Karbi lamet amai asa hem along non ang kileji ingdeng thong kep rana kep Chunel Karbi Youth Festival tiri kam amai kiseng ponalong tiri kam amai phu het sing rongpar socheng constituency MEC lapen konchun bang Joy Sing Ingti ex lem chairman asa hem rip bang Cleaning son ronghang Hamren town APSLC amai phu lapen kaprek arpu tame chipek ponsi bangso amai pachun ponji aphan jis chingwai ponlo lason se bangso amai pachun ji aphan pura party thorom chipu pe pin pen amena culture po mathasi ning isi vet pen claim ke dam rapet ji aphan chingki chingwai ponlo bangso mai kibi ponji adim lake habe dengja pathua klama longsi pathik ponlo lapen non kileji Citi ni phai kep kresi lapen krehini ani pathik ponlo lapen unit thong kep raisi antame pachitong pon edjia phansi pathik ponlo bangso ajay mek along aluhi man pen chitong dun number 20 pathalang su MLA Rupsing Teron Socheng constituency MEC Hetsing Rongphar KAAC lapen chingthong block VDC chairman Joy Sing Kro Hamren Municipal Board chairman Biren Tiso KSA Regional Committee President Prasanto Ingti Hamren Town APSLC amai po cleaning son ronghang lapen kaprek ke thekeding atum tame chitong dun simai mesen pen pachun ponlo Hamren pen Bikram Tokbi report News 18 Difo Dia kerja transfer bank kerja tong lah non ini. Kasih lah song nam bukan lah parti lah itu lah kayak lah itu lah dorong nam bukan ada bukan. Bukan hanya cuma kayak blok tapi. Tapi ni dak hamren narong supialong kayak bangji thong kep lah ini. Angdeng hamren habar Karbi resum nimsorong aja labang so katalon je pan pini ni tum song alam jibu be party thoram alam jibu be pin pen pinidak hamren methang ajutang wa bang putin da matha the pensi pinidak political party song do an tani tum chetong rapet pen diri kama mai seng phon lo la pen la bang so long an so se methang ajutang kaching hon part pe gele tum 20 nong bothlang so MLA teron sarakai tame RD do jot penang piduno la pen dak hamren habara mai tum mai phu kongchon benang lok central committee penang chetong dun mai phu benang lok pen kaprek dak jutang aching honara tum chetong pensini tum exam jin ben non ke bangji an so se methang jutang jubat kapang tang phonia phani tum dak thil klong reception committee seng pon lo lapen kaching ni pon thua bangke abang putin dak hamren habara kar bitu anda methang jutang pupen kacherap kacheto bidi sore na pidun pen Arna mehil jume na hang pipon ya na pidun ya phansin ni juning pon lo